En este vídeo voy a realizar la apertura de este candado AMIG de 50 milímetros. No tiene llave, está en unas condiciones un poquito penosas. Es de arco largo, tiene 5 pernos, pero bueno, me lo han dado para que lo abra. Tengo que decir que aunque en el vídeo ahora se vea fácil, me ha costado bastante abrirlo por primera vez. Como digo, no dispongo de llave. Bueno, ahí está abierto.